Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tmeddit. Tikkelt ar tayeḍ, ḥemmleɣ ad d-awiɣ akka en direct. Ass-agi, akka, décidé, nniɣ-as, tameddit-agi ad d-neqqim, ad d-nawi awal, kra isallen, u en même temps ad d-nuɣal ar temlilit n ddabex uḍar i d-yellan iḍelli dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, temdint n Tizi Wezzu. Ad d-nawi akka diɣenni ɣef l'événement-nni, d acu i d-yeḍran deg-s, aṭas n leḥwayeǧ akka i d-yeḍran i ɣ-iɛeǧben. Llant kra i mahat ttqelliqent. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, akka t-id-tettwalim dihina, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-iniɣ, amek ara t-id-xedmeɣ akkagi, normalement, atan numru dihina. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem ar dihina, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef temlilit-akini i d-yellan gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked diɣenni terbaɛt inaddalen n Buqbu, l'Olympique Buqbu. D yiwet n temlilit i ifukken sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK. Iswiyen yewwi-ten-id, t-id-smektiɣ, Buɛaliya di dqiqa tis 2, sin ɣer-s Harun, Buqbu yegalizi-d di dqiqa tis 40, 39, 40, s upenalti, u sin ɣer-s, bien sûr, umbeɛd Laḥmiri di dqiqa tis 63, yewwi-d iswi i si terbeḥ la JSK. Donc, voilà, ayen d-yerran lwelha, surtout d le public, yeqwa le public i d-yerzan ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, annar n umenzu n novembre tura ad yili yeḥzen, meɛna dihina yeččur, yeččur, llan kra imekwan, mais quand même yeččur akken ilaq. Yeqwa le public i d-yerzan ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Umbeɛd les images i d-yetteffɣen dinna ssefraḥent merra. C'est un événement exceptionnel. Uraren watmaten dinna. En même temps, le public iruḥ-d, iwala yiwen unnar ur qwan ara am widak-nni, mačči kan i Lezzayer, i l'Afrique, imahat ur llan ara am widak-nni. Yecbeḥ, les conditions apparemment ɛeddant, kulci iɛedda globalement acceptable. Mazal, bien sûr, ar zdat, tilufa ad ttwaqeɛdent kter n wayakini. D acu ara d-nini, llant kra n les images, nxedem-awen-id une vidéo anda d-nehder fell-asent. Tamezwarut, d tajmilt i yuɣalen d asmekti, lḥaqiqa, Muḥend Crif Ḥanaci, d netta i yuzzlen, i yewten ɣef ṭṭabla bac akkenni ddewla ad tseǧǧel un très grand stade i la JSK, axaṭer netta ijerreb, iwala ar tmura n Tefriqt amek les clubs imeqqranen xeddmen, bennun-asen les stades, yeṭleb, qeblen-as-id, Voilà, yettwabna, xas netta iruḥ, yeǧǧa-d quand même ayen i fi yuzzel, yewweḍ ɣer lmerɣub-is, akken qqaren. Donc, voilà, nwala diɣenni le public globalement respectin, imi ifuk le match, ffɣen-d syenna, llan kra ssazedgen les allées akked d ikersiwen i fi qqimen. Donc, ffɣen-d syenna les sachets akk jemɛen-ten-id, wwin-ten ɣer les poubelles. C'est une bonne chose, c'est rare, c'est le civisme, d wagi mi qqaren le civisme. Donc, d acu ara d-nini, ad isdum Rebbi tignatin akka am tikini, ncallah tura, ass n ttlata ad tili temlilit nniḍen gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. D yiwen le match ad iṣɛeb, surtout ad d-ruḥen les supporters n Lezzayer, ur neẓri ara la réaction-nsen. Ncallah ula d nutni ad sɛun une bonne réaction, bac ad uraren akken d-yeḍra d Uqbu, ad d-yeḍru d l'Olympique, ad d-yeḍru diɣenni dakini akked terbaɛt Lmuludya, kullec ad iɛeddi, ncallah, akken iwata. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ di tameddit-agi, nniɣ-awen yuɣal-d usemmiḍ daki di Tizi Wezzu. Semmeḍ lḥal, yebda usemmiḍ yettḥerrik iman-is. Donc, tura diɣenni, c'est vrai, ma d-yaweḍ usemmiḍ, mačči kif kif am, surfet-iyi kan, ad ssiɣ ad sselḥuɣ yiwet la caméra dakini, oui, taki. Voilà. Donc, akka d-tettwalim, Tizi Wezzu, en direct, le direct de fin de journée. Ma tebɣam ad, voilà, Tizi Wezzu. Aql-aɣ en direct, min d-rǧawna ar d asawen-ina, attan la circulation tleḥḥu akken iwata, aql-aɣ i tesqammact temdint n Tizi Wezzu, d yiwen umkan ɛlayen, d nekk kan i ikecmen ɣur-s. D nekk kan i yettɣiman i tesqammact akini. Voilà. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen itteddun akkit. En même temps, ad awen-id-awi kra isefra, bɣiɣ ad d-awiɣ kra, mačči isefra. Lemtul, lemtul. Bɣiɣ ad d-awiɣ kra n lemtul. En même temps, nekk d aqeṣṣer dakini, nekkini, je suis un peu, hein? Voilà. Ah, mačči d waki. Waki. Voilà. Uɣaleɣ-d. Uɣaleɣ-d, uɣaleɣ-d. Ad wen-id-awiɣ kan kra n lemtul i d-yura yiwet tektubt umeddakel-nneɣ i ḥemmleɣ aṭas, ttsellimeɣ fell-as, Ḥsen Merric. Voilà, yenna-yas yiwen i wayeḍ, yenna-yas: "Amek i tettiliḍ?" Yenna-yas: "Am seksu seddaw texsayt, lḥamu afsay." Lḥamu d ufsay. Iddukel-as. Donc, qqaren diɣenni: "Am lferḥ n temcict ɣef teɛrict." Am lferḥ n temcict ɣef teɛrict. Voilà. Acu kan nafeɣ, yenna-yak: "Alqim yetbeɛ udqim, udqim, alqim, Alqim i yetbeɛ udeqqim. Yuɛer. Alqim, c'est-à-dire yečč yiwen, mbeɛd ad t-yetbeɛ udeqqim, ad t-tbeɛ tyita, yuɛer. Neɣ alqim yetbeɛ ukim, ukim. Qqaren ukim diɣen. Alqim, adeqqim, udeqqim, neɣ wukim, wukim, d tiyita diɣen. Voilà. Voilà, d wiki i d lemtul i d-walaɣ ass-akini, nniɣ-as ad t-id-awiɣ akkagi. D acu nniḍen? Ad d-rnuɣ wayeḍ. Qqaren-ak ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Akken ay ticki ay yeḍmeɛ yiwen lḥaǧa, ad tt-yeḍmeɛ bezzaf. Eh ben, tessexṣar ṭṭbeɛ, malheureusement, bien sûr. Si le fait-nni ad yettqellib ad yuqem kan, voilà, ça donne leḥwayeǧ-akini. Voilà. D acu ara d-iniɣ nniḍen, balak kan ad d-nawi les informations tura akkagi s-teddu tilɣuɣa, tlata temliliyin n ddabex uḍar i yetteddun akka tameddit akini, ad d-ilint tameddit akini. Donc, ad nwali ɣer wanda ssawḍent temliliyin akini n tilɣuɣa. Llant tid yuraren iḍelli, llant tid tura tteddunt akkagi. NC Magra akked l'USMA attan dqiqa tis 90, ulac ar ulac. Ṣawra akked Xancla atnad yiwen ɣer wayeḍ. Dqiqa tis 89, ma d timlilit n Mustɣanem d Lmuludya n Wehran, mazal ur tebdi ara, ad tebdu ɣef 7 d asawen. Voilà, donc, aql-aɣ srid di YouTube, ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 80 88, ad d-tinim d acu i twalam di temlilit n yiḍelli, Uqbu akked bien sûr. Ad smektiɣ kan diɣenni d acu les résultats n yiḍelli. Iḍelli txeṣṣer Lbeyyeḍ deg unnar-is, yiwen iswi ɣer ulac zdat Biskra. Belwezdad d Sṭif xedment ulac ar ulac. Muludya Lezzayer akked Paradou xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Uqbu. Cclef akked Qsenṭina mfaraqent ulac ar ulac. Tura akkagi, le classement, en attendant ad faken les trois matchs akken nniḍen i d-itteddun. La JSK attan deg umkan wis rebɛa, u tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Deg umkan amezwaru, Paradou, attan tesɛa rebɛa tneqqiḍin, turar snat temliliyin nettat, am nettat am Sṭif, sɛant rebɛa tneqqiḍin, urarent snat temliliyin. Wehran, nettat turar yiwet temlilit, attan deg umkan wis tlata. D acu nettat terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ timlilit, neɣ mazal, timlilit iɛeddan, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Ṣawra. Ass n 24 septembre, d ass amezwaru tilɣuɣa. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temliliyin akini. Ttraǧi, balak ad nwali les résultats akini n l'USMA akked Magra, Ṣawra d Xancla, akka wen-nniɣ la JSK classée tura deg umkan wis rebɛa. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, balak kan ad d-awiɣ kra n lexbarat akka s lemɣawla. Ass-akini dihin di Fransa, deg lebḥer akkin, Qasi Bussaɛd ad iɣenni di le Café des Sports. Ɣef 7 d asawen, ruḥet ma tebɣam ad twalim Qasi Bussaɛd. Yettɣenni tuɣac icebḥen. Umbeɛd, tella-d temlilit, l'Algérie, ad d-tili temlilit gar tmurt n Lezzayer akked Togo, troisième journée groupe E, ass n 10 Tubeṛ ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Ɛennaba, 19 mai n Ɛennaba. Lwaliya Bussaɛd akked anwa akkit tella yiwet terbaɛt inaẓuren. Lwaliya Bussaɛd, Massa Bucafa, Zayen akked Ḥmed Bibi ad cnun azekka, ad cnun azekka di le Festival des Rythmes Berbères di Aubervilliers. Ruḥet ma tebɣam ad d-tḥeḍrem dihina, donc azekka d lḥedd. C'est l'occasion ad d-twalim leqdic-akini. Umbeɛd, d acu nniḍen, d acu nniḍen? Di lexbarat i d-nwala, nniɣ-awen, yebda yettuɣal-d usemmiḍ, ass-agi semmeḍ lḥal tameddit-akini, dakini. Iḍelli, les images i d-yeffɣen deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, d anaẓur Akli Ḥyaten i yerzan ula d netta ad iwali timlilit n la JSK akked Weqbu. Voilà, ass-agi imyuraren n la JSK uɣalen ar les entraînements bac ad heggin i temlilit contre Lmuludya n Lezzayer ass n ttlata, amenzu n Tubeṛ. Xas akkenni, nniɣ-awen le comportement les supporters de la JSK, il est exemplaire en général, en général. Lameɛna diɣenni, tella terra-d lwelha wid iqeddcen i les réseaux, wid iḥeddren, wid yuxmen, ɣef kra n les sièges i ixesren, i yerẓen, ur neẓra ansa d-tekka tyita, est-ce que akken i llan, est-ce que akken i ten-plasin, est-ce que ur neẓra ara, est-ce que iḍelli rẓen neɣ ass nniḍen, ur neẓra ara. Lmuhim, ffɣent-d kra n les images anda i d-banen kra n les sièges rẓen. Llan kra mazal-iten ttettun iman-nsen, kra n les supporters meẓẓiyit généralement, ttalin ɣef les sièges, ur ilaq ara ad tettalim ɣef les sièges akken ad tbeddadem ɣef les sièges, c'est du plastique, facilement ad ireẓ. Ḥadret, mulac ad tesɣimam ɣef le béton, béton armé, axir ad tḥadrem les sièges-nni. Voilà. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen. Tanemmirt. Atan ihi, ssulint temliliyin n Magra, timlilit Magra akked l'USMA, ulac ar ulac, Ṣawra diɣen akked Xancla, 1 ɣer 1, ssulint temliliyin akkenni. Tura i tebda temlilit Mustɣanem akked Lmuludya Wehran, donc ɣef 6 i bdan, mačči ɣef 7, ɣef 6 akkenni i bdan. Donc c'est le dernier match, donc ad nwali, surfet-iyi, s wi d-yessawalen. Allô. Mselxir, ala ɛeslama, ata yessawal-aɣ-id yiwen, araji. Araji, araji, ṣber, ṣber kan dqiqa, ha? Aya, bac ad ssaliɣ ṣṣut-ik. Voilà. Amek? Ɛeslama. Selleɣ-ak-id, selleɣ-ak-id. Anwa i d-yessawalen? Sadeq, Sadeq. Sadeq, lɛeslama-k a Sadeq. Ça va? Ssawaleɣ-d yakan. Oui, oui, wulfeɣ, wulfeɣ, tessawaleḍ-d a Sadeq, y a pas de problème, lɛeslama. Amek? Yak ma ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Aql-aɣ. Iḍelli. Ih, d acu i twalaḍ i lmatch n yiḍelli? Lmatch-nni akken i walaɣ, wallah ma lhan a Dda Muḥend. Wallah ma lhan. Ah oui, hein? Ah, nekk ad k-d-iniɣ ma yella akka, ça marche pas. Ma yella akka, ah. Imi atan rebḥen, rebḥen quand même. A Dda Muḥ, wallah rebḥen difficilement, ur rebḥen ara ḥaca lmut. Ur rebḥen ara ḥaca lmut. Tessiḍ, Ryan, kay dina sincèrement, wallah ma qennɛen-iyi, ur yi-sferḥen ara. Ah oui, hein? Aïe, aïe, aïe. La vérité. Eh, mais l'essentiel, c'est le résultat. Tura, acu ahat, ncallah, ma yekcem-d Boudebouz, ahat ad dik l'expérience-nni, ma rnan-d kra, Buɛliyan, Buɛliyan, amek i s-qqaren, ahat, ncallah, ad taf iman-is. Buɛliya, Buɛliya, Buɛliya. Eh. Ma yella ad d-gan Boudebouz, ulac wara, Ariḍa, ulac wara yettirbin lbalu, ulac. Eh, ixuṣṣ cwiya lmiliyu. Wallah, ma yessaweḍ lbalu ar zdat, ur yettaweḍ ara Dda Muḥ, yettaweḍ ara. Oui, oui, ixuṣṣ le milieu. Oui, oui. Win i imarkin akken deuxième but, c'est le meilleur joueur, hein. Oui, winna Leḥmari. Qqaren akken yakan ttuɣ. Eh, eh. Lṭerwan, atan kwanti deg Sṭif waqila seg wass-agi la zik deg Ṣawra. Wallah ma cfiɣ anda, ur cfiɣ ara. Lṭerwan, atan zik markin deuxième but. Eh, eh, Leḥmari, Leḥmari, d netta. C'est le meilleur joueur, xir-nsen akk. Oui, oui. Non, ilɛeb, yetturar winna, meɛruf. Eh, xaṭi, c'est un bon Ḥemri neɣ waqila akka. Eh, Leḥmari, eh. Ḥemri. Uma les défenseurs daɣ walu, eh? Xuṣṣen, eh? Ah, les défenseurs, ḥeqq Rebbi, nekk ma ɛeǧben-iyi ula d yiwen. Ah, ḥeqq Rebbi, ma d-anini. Ah, ḥeqq Rebbi, ma yeɛlem d Rayan. Ẓẓay. Ah, oui, eh? Ah, nekk ur yi-yeɛǧib ara, wallah lɛaḍim, ma yeɛǧeb-iyi. Am netta, am Lǧahni, am la gauche, kif kif. Oui. Ur lhan ara, les défenseurs daɣ xuṣṣen, wallah xuṣṣen. Imi tura kan yebda, mazal cwiya, nniɣ-as, il faut donner du temps. Ay, d ṣṣeḥ, tura avec du temps, moi, tura rebɛa, xemsa, akka les journées ad d-binen. Eh, balak ad d-, Eh, akka, xas xuṣṣen, ah, tura d aqbu, ah, qbel tura. Eh, oui, oui. Tura, ah, tura la sɛan la chance, ara moi, JSK, ma akken wata di pas match nul. Ah, bien sûr, c'est des champions, ah, winna, ulin deg winna, c'est des champions. Eh, eh. C'est normal. Sɛan des bons joueurs, tura. Eh, eh, absolument. Eh, eh, tura, ncallah, kan ass n tlata terbeḥ, d Lmuludya, neɣ ncallah ad terbeḥ. Voilà, ilaq ad confirmer contre Lmuludya, ad nwali. Ma sha Allah, ḥeqq Rebbi, ḥaca aigle n l'Europe. Eh, ad nẓer, ad nẓer tura qu'est-ce que ça va donner Lmuludya, ma rebḥen, c'est bon. Eh, xaṭi, lḥaǧa, l'stade, neɣ les supporters, neɣ ma sha Allah, wallah, ma sha Allah. Oui, oui, tɛedda akken iwata, wallah, vraiment. Semmeḥ-iyi, les sièges-nni d-sken akken rẓen, wallah, ma d ccɣel. Wallah, ma d ccɣel. Llan kra n les sièges rẓen, d ṣṣeḥ. Sken, hḍer d akken yiwen yesken-d la vidéo-nni, wallah, ma d, wallah, ma d. Eh, là, c'est malheureux, c'est malheureux. Llan kra, mačči akk. Maca llan wid issefsaden ddunit-nsen, ḥemmlen asefsed. Caxem. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ, ad nekkni nxuṣṣ deg tterbiya, ad nxuṣṣ a Dda Muḥ. Eh, mačči akkit, mačči akkit, ilaq ad d-nini akka. Tura aql-aɣ, wakin ḥeqq Rebbi a Dda Muḥ. Ad kesra, ad kesra ar zeɛwijen. Wallah. Eh. Ad kesra ḥeqq Rebbi ar zeɛwijen. Ur sɛan ara esprit sportif, ur ḥeqq Rebbi ma ara tekkateḍ ar stade s tqerɛunin, ma ara txeẓẓeḍ, ma ara teqqareḍ yehwa. Eh. Merra ur ttilin ara. Ama lebɣi ur d-yettili ara wayenni. C'est vrai. Eh, eh. Akka. Tura. Eh, nxuṣṣ a Dda Muḥend, ar mazal-aɣ deg ura. Mazal, mazal. Ça viendra, ciṭuḥ, ciṭuḥ ad fehmen iman-nsen imahat yimdanen. Ncallah, ncallah, ncallah a Dda Muḥend. Voilà. Akka, Ur k-ttɛeṭṭileɣ ara, ass n tlata. Yak d ɛni acḥal i tkumaṣiḍ l'émission bac ad ɛelmeɣ? Non, akka am takini xedmeɣ-tt-id à l'improviste kan. Takini, mais l'émission n ṣṣeḥ xeddmeɣ-tt ɣef 9, 9 d asawen. 9 d asawen? Voilà. Aya, d'accord, bac ad ɛelmeɣ, bac ur k-sdérangiɣ ara, d'accord. Voilà, très bien, très bien. Anda tikkelt nniḍen, inchallah. Aya, au plaisir. Merci a Sadeq. Aya, aya, bqa ɛla xir. Merci, merci Sadeq, i d-isawlen. Tanemmirt-ik. Voilà, donc, Sadeq i d-isawlen, tanemmirt-ik, au moins, yefka-d ṛṛay-is. Fkut-d ula kunwi ṛṛay-nwen, ma tebɣam, ɣef wayen i d-yettilin. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 80 88. Xedmeɣ-d le direct-agi spécial, llan peut-être wid ur ten-twulem ara ssaɛa n 9 n yiḍ. Nniɣ-as i ma tura akkagi tura, llan wid izemren ad d-ssiwlen, ad d-inin ṛṛay-nsen. Donc, ad t-id-nesɛeddi. Voilà, umbeɛd ad t-id-nessélectionner diɣen, ad t-nefk i les supporters ad t-walin wiyiḍ, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, ulac fell-as, d acu kan, dans le respect, akken qqaren. Nekni nettak-d surtout isallen, mais en même temps, on ouvre le débat, win yebɣan ad d-, ɣef wayen i d-iḍerrun ladɣa di ddabex uḍar. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ qrib lmeɣreb, siwlet-d ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt. Ansi d-yetteffeɣ ṣṣut? Ǧǧiɣ ṣṣut dinna, alors, ça a donné le cafouillage akini. Surfut-aɣ. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Ttwaliɣ dihina di le Top Chat, Lilic tura-d, tenna-d: "Azul a Dda Muḥend, nekk ṛṛay-iw, ayen walaɣ tteswira i d-fkan d ayen igerrzen. Ncallah ad kemmlen akka alamma d taggara useggas." Ad s-iniɣ bravo, fkan-d amedya i wiyiḍ. C'est ça, ur ɣliṭeɣ ara amek i t-id-ɣriɣ. Tanemmirt. Tanemmirt i Lilic i d-ixedmen une réaction dihina di le Top Chat. Tanemmirt. Tzemrem ad d-tketbem i Top Chat, akken tzemrem ad d-tessiwlem diɣenni, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Walaɣ tura i d-ssawḍen kra, maɛlic, en fonction akken d-ssawḍem, c'est vrai, llan wid ixeddmen, tura i d-ssawḍen s axxam, bac ad ilin à l'aise. Nettkemmil. Aql-aɣ srid di Tizi Wezzu. Tessufeɣ-d tameddit-akini, waḥed n dqiqa-yakini, l'Olympique n Uqbu tessufeɣ-d yiwen n wulɣu anda i d-tenna belli imi d-yeḥḍer yid-neɣ le PDG le groupe industriel Sonarem, Mohamed Sakher Harami, yenna-d deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed iḍelli. Donc, yenna-d, bien sûr, en tant que propriétaire et partenaire de confiance, son soutien indéfectible renforce non seulement les ambitions de notre équipe, mais aussi l'engagement à bâtir un avenir prospère. Ce geste témoigne de l'importance qu'il accorde au développement de notre club et des valeurs que Sonarem véhicule au-delà de son domaine industriel. Nous sommes honorés de pouvoir compter sur un tel leader. Et donc, voilà d acu i d-yenna, amek i s-qqaren, la page Facebook Boqbu, ɣef imi d-yerza le PDG-akini n Sonarem, d'ailleurs, ad awen-id-xedmeɣ la photo-ines, ad twalim même le, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ad twalim le texte en entier, d acu i d-yura, akked la photo. Surfet-iyi, aql-aɣ en direct, teẓram nekkni ttawilat, mačči d ttawilat n TF1. Voilà, ha-tt-a la photo. Donc, ad d-sbin imḍebbren Boqbu. Ma d le texte, le texte, le texte, le texte d wakini. Hata amek i d-uran le texte, ad t-id-nessemẓi ciṭuḥ bac tzemrem ad t-id-teɣrem. Voilà. Voilà, l'Olympique Boukhboum, ata le texte i d-ssufɣen waḥed n 4 dqayeq ayakini kan. Donc, yeffeɣ-d, nna-yas ad wen-t-id-npartaji. Donc, Sonarem, am akken i tseddu nettat ara yeqqlen, indirectement, d ay d-nefhem, nefhem-d belli Sonarem tura ad tuɣal ula d nettat soit le sponsor principal, l'Olympique Boukhboum, neɣ imahat propriétaire direct terbaɛt akini, akka Mobilis, pourquoi pas. Donc Sonarem, Mobilis, Sonatrach, wiyiḍ, wiyiḍ, donc l'Olympique Boukhboum. Ad yili Sonarem tewwi abrid n Mobilis bac ad teṭṭef imahat tarbaɛt n Boukhboum, imi ara nwali le texte akini amek i t-id-uran s yisem terbaɛt n l'Olympique Boukhboum. Voilà, tura i tt-id-nwala, tura i s-id-yeffeɣ, nna-yas ad d-nawi awal fell-as. Quand même, c'est une bonne chose. C'est une bonne chose pour, bien sûr, l'Olympique Boukhboum. Voilà d acu ara d-nini. Voilà, donc, d acu nniḍen, d acu nniḍen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ttwaliɣ-d kan dakini kra n les images, nna-yas ad nehder fell-as. Déjà, ça parle un petit peu les tickets, le prochain match, anda ara ten-id-aɣen. Est-ce que ad tkemmel la même méthode neɣ ur neẓri ara? Pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen sɣur la DJS neɣ sɣur Annar, l'entreprise i yettjirin Annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Pour le moment, ur walaɣ ara d acu i d-yeffɣen, ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Voilà. Pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen. D ayen kan zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ulac, pour le moment, il n'y a rien de spécial ɣef temsalt-akini. Voilà, voilà, voilà. Il n'y a rien, il n'y a rien, il n'y a rien, il n'y a rien. Il n'y a rien. Il n'y a rien, le domaine akini. Donc, balak, de toute façon, ma yella kra, ad awen-t-id-nawi, il n'y a aucun problème. Aql-aɣ dakini vigilants, nettabaɛ kul ḥaǧa, nettabaɛ tiqsiḍin timecṭaḥ timeqqranin, nettabaɛ-itent bac ma yella kra i yellan, ma yella kra i yellan, ad t-id-nawi bla ccek, puisque nettabaɛ. Ẓer d acu i d-turiḍ dinna. Siwel. Ah, d'accord, d'accord. Maɛlic, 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 maɛlic. Lili, nniɣ-d, nniɣ-ak fkan-d lemtel neɣ amedya, amedya. Nebɣa ad ssiwleɣ, ad d-kkiɣ, meɛna rwiɣ ur zmireɣ ara. Maɛlic, tikkelt nniḍen, ncallah. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt i Lilic i ɣ-d-yuran message-nni di le Top Chat. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim kra, ẓer d acu i d-yeffɣen sɣur Il y a des choses i d-itteffɣen sɣur la FAF, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s, bien sûr. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen. Baba, ma ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Voilà. Awi-d ciṭuḥ n lmuziga. Tameddit n wass, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, tameddit n wass, ma tebɣam ad d-tawim awal. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen qrib lmeɣreb. Qrib lmeɣreb. Ahawta. Awen-qqareɣ, qrib lmeɣreb, siwlet-d, mulac ḥbes timacinin. Ɛawed s leɛqel, s leɛqel. Aya, siwlet-d. Hada yettaddan. Tayad n ccix dakini srid Tizi Uzzu. Donc, d lmeɣreb. D lmeɣreb, d lmeɣreb. الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Attan ihi d lmeɣreb, d lmeɣreb dakini di Tizi Uzzu. Ad iqbel Rebbi imeẓẓillan, wid ara yerzun ad ẓẓallen. Dɣa ula d nekkni akka ad nfak srid-nneɣ n wass-akini. Nniɣ-awen ad d-nesɣim akka, tikkelt ar tayeḍ, ad d-nawi kra isallen tameddit n wass. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Surfet-iyi. Voilà.